Pasalṭha Kaphluana Bung som pangana poi Pasalṭha Bung thangale akoite anronin zui ngala Bung thangaron aw chuak thom hi hrelo an omlo in mal chawna chu hlen ani ture diklo taka zuangzol optu chu atlo manga ne na chu rol thar Kaphluana kuta om donani aron tileng leng maya chu thu soi chuan omzia ani bok nen dosa ta kho Pasalṭha thang irapo ameng hru ringot hi ani bera iratan po hian in mal beina thleng mai tur hi thudang lakoya cho boi thei to lo ani zia chu tu matan hei chi ani lo Kaphluana chu han hnung tol har hara kol por point a hriam man du ber feile savun pho chu zabu ka hnena phun supin a han dila zabu ka point alo pe thuaya a che dan tura film khur turin a hrilpa subboka Kaphluana ero chuan a fei pui bak eng hriamma alek lova amilulak chempo apaya athol zana phoi maila atumin alang der lo molrem laya atol thlingta mo tia ka kha in a handing ngal wa a kol por point adin mun chu hriin aron ma chon ve ngur to chuti lai chuan tlangsi khotlangwal dai venga ron thokte po an ron bial nai tu wa a thenin lalnena in malbe na thu hi an lo zuk thlen ngei ti hriat takin lal do sa tale amwal kil te po an ron thok thleng ta hil mai Kaphluana ding koi soi lai chu chuan kolpora acheta thuaya rang taka avan hai rual chuan a feipo a hol phei rang khir mai ma se Kaphluana in her chu avai pial zuka a han tolle turla Kaphluana feimung chiplam chuan aron hem rita thuaya kolpor maktile anakna ati awanga pilthi ngal truam maktia lo thum hukte chuan thom an churing ta hlea Kaphluana point chet aron la zuile mia Kaphluana nordan lo thin taka chuan kolpor hian indan sen lo hun anei don tila hriat sa ania a koite le do sa ta khotlang wal te lo aviu thin ma se Kaphluana feimung vaile fu thin laka chuan a eule zuk thin tum khat ero apho aron the thu chu Kaphluana nak zona aron the lut ve tamiela rang taka Kaphluana point lonor pial tuma a fei alo kara zo chu atisul veta apokara a fei aron rol lut ngal zoka chuan Kaphluana nak chu athi zui zoya heti achefu veta dona alanta ka hi chuan kha mama tho khatna ani ngaye nau cha hai kha o atho ni na tan lawin ring le ro khai tuntum zong ilu hi hla ka tum to love lalmola ilu kalam tika zong ilo piang ve hi inchir hial ngei yangle tia au aron rol le a fei aron vai zui zok chu apu mangin aron thlop zile chata chu vele lal do sa ta meu po lomin a au ruaya ami te po kut bengin an au lia pung thang aron au vele ngat po chuan anawa chu fuin pakchei kha keima hluan hriama kani ngaye ti ta chele kanau khami hring kha ituk zal lawa zongin pung thang ral sam koi hian dai ka do zui to don holo tin aron au treng hlea kol por je fu lak lo la in anor na zui hlea ma se tho nga na tura meu chuan Kaphluana tolle zo po bole chun fu tuma a fei aron holta chu ati sual le tatlat mai Kaphluana chuan a hlau lo hle ti hriat jetin aron in chacha alo ni leka aron nei rual chi a fei alexir lui tangat kar ola achu ta chu ati fu talo Kaphluana chuan ranglutuk takin alo kun san ta sia chuti akun ta thut tia chuan feipui mor zum siam zet chu aron vai chuak ta ngeng maya kol porameu po arak ta tuara a han tol kiang ta ram mel chu amu nam chiam to lo kol poro kai za chu aru langwar pak ko pathukin a tret pe vung maya ati sen luang zoi chuan a chon zo thla in a dingil hlei thei to lo a khai kha kati zong chuan mo min nor dona nawa kha lawin ring ro khai kati sen hi far khatma a far thlon don love a au thom arin nen aron zuang kang zuk chu Kaphluana chuan aron thlen chil le tamaya heti atum lo lutuka na thelleng dar ur ko pachaka aron thleng ta sia hian a hriam la athunun man to der lo
leia atlak le ma chi chuan Kaphluana chuan apholek na ban veilam zakara afei aron veilut tasia anak thler ngal ko katanga thisen ron per chuak chuai khop chuan leia atla thal ta thuaya aron thole chiala laldo sa ta khuwa le zabuka thang irate hovin lo awvio ma se acheman to lo ral abeini khoa keima luan riama tinga ta ming chal ngam ngat Kaphluana chuan aron vai zile popa heti aron vaina thapek na lutuk wang hian kolpora point a feipui achil zo to lo Kaphluana feimung chuan pervung fuwa khopanain aron vai pera ahan tol zile ram la luan riama chuan aron koi eu zui lop tamaya laldo sa ta le akhuate makti an e dhuala anan aw tang ve viau chung point Pasalṭha kol tia ansal kolpora chu abet ting ani bermai Kaphluana chuan akabet noya akiu arol thlata apoken na lamban reka ne zetin ahir sak tlat mai bok akut veilam po akabet noya akiu rol hle na lama chuan athuai khong tlat tamaya magdeu chu luan riama hian abitum pa riam avai persak to awangin ama po chuan mi pa takin a riam lek chun a feipui apai mia achem la phoi du tamai lo chuan kutlonga in beina chu atran masangam tlat mai chu laldo sa tale a khote ngai san ron a hlona ani chiang khermai tute po phung mumen taka anmen phok shu lai chuan Kaphluana chuan kolpora chu ahan besupa engthunge a soi ro tu main an hrephak lo kolpora chuan theilo hian nau cha haile nang falakson ang leka ka ngai laka hian zangena dil tur em kani ngai ni tina aw zui thota chubak chu Kaphluana lakala engthuma achak chuak man to lo engthu ema soile tuma a an le chap lai chuan luan riama chu a orzona a zukun thuta chuta china jong kolpor ka atang chuan thisen phuan hi aron hor chuak sen tapuat puata a om zong zong ate chuan a thisen chu a luang ri thla hok thei hiala a phopo a thla zui ngal nok mai Pasalṭha siam lawm ngai reng lo khopa kol to chuan a rok rol a se cha sakma chu ati sa te chu a thil sak boi tamaya atukum sama ahan tram zui ngek pa ahan haple saka chuan kolpora rok chu arita suai maya amit mengpo ada wanga leveka heti khopa in ne soa in soi saka rok rol in se cha sak ani lai hian laldo sa tale akhotlang wal tamjok te hlau an trim ura tu te ma chuan anni pani chu en ngamaram an to manglo luan riaman an thla meu chuan amma athu sop thlatnoka leia asai sira athal zui nok lai chuan Kaphluana chuan laldo sa ta chu aron kok zui ta wa maya chuta kol porothisen aka alut ron phu chu sen chuai pa chuan zuang zol khozalen na chu hlen anita ani lawm ni tunchina luan riama kallai ti din tuma ronin lan le apiang chu kolpora ang hian ka se hlumzel don chewani ati zui ta cher maya he ache dan rum ra lutuk takle mipa chung chuang lutuk awang hian laldo sa ta hian chan mai na changla a hre to lova phungthang le anaw te hial po an trim ur thei hial mai Kaphluana chuan dosa ta khotlang wal le zabu ka te thang irate ho chu aron pan zui nguta nai taka thinrim meng sen kal chunga ron pel thuak pa chuan min chau in la omem tunge kolpora dota ron ding le tur chu lawm cheu aron ti zui cher maya tuma reng la tung zai chatngam ero an omlo zabu ka phei chu a maya dang war vek maya in thana ro rum le maksak lo omle rap thlak tak a thian pa ngei a sok rol a se cha sak le adu to ka a thial mai ka chiang takin amu awangin a khur hlok mai atopa zonglal ani angin laldo sa ta chu oloi ru thian aron tong chuak thei rama do sa ta chuan atok tak meve tlangwal hei hi ithutiam le inrem na zakham na atana idu thlan ania he thu hi tu ma in andal lowang che ti hi ka tiama che ahan ngoi deta Kaphluana a lo luat to na chu a thinlunga akhat liam ne bok aniang chu tlangwal tunba ki chu khongain ka khonai po hi ron dai to lo la ka du ni nang anga Pasalṭha rum la le riam suang shauna la kalam mungai love ipoi soitu la kani ngai to don lo ti hi ka tiama che ati tham le ta truaka
Kaphluana po ain herzui nguta amui le khabe vela thisen lakai niang nuang te chu suk fai mol pa chuan Bung thang ate ho chu afin le nuwa aron hoilet le to haulo ram lama anvaya an pilta chu lal do sata athota huaya do sata chuan lal mol lama rang taka lut vek tur le afapa do thang hne na lamkal tlan vat atul thu asoi zui vata athu angin lal mol lama chuan anvain an tlan lut veka lamkal mi som te po Pasalṭha thang ira hovin an tlan liam tangala lal do sata chuan a Pasalṭha thang ira hne na kafapa do thang hne na chuan tiang hian ron tiang che hei hi ipa thu ani e Kaphluana hi kan chawmi ani lova ka khodaya i Pasalṭha kol porola Kaphluana laka lawm ta si rang takin dawngsawng khuwa chu chuasan langin kan pa fa hi Kaphluana laka kan thi ma ngein remna zonga kan che tangai ta e han tiang che ti in acha nge ani Bung thanga chuan Kaphluana hna chuan dawngsawng an kai don nge ti aro an rel puya Kaphluana ero chuan do thanga chuan pawh korun atin tu si awangin kholam angai tu thu alo changa amala heichen athang to awangin do thanga hian khua khongurat langwal tele akot langwal te atir manang ti mol hi ahlawani an lu le nanga pui nuai tang chuan chaklama kham an lon liama chulai tang chuan chak takin an khua thing sui pan mai chu an rela do thanga hian khongur kho Pasalṭha te akhom te lawang khan Kaphluana hian ama awangin an tor ahlaw ani ber chumi pi lama lal do sa ta khan athutiam kha alhen sakang ti ero aringa chu thutiam chu afapa do thanga chuan ala riat silo awang khan tuna hian thing sui lama Pasalṭha atir to si chuan anin ven sen a har tur ziah a hailo chak thei ang berin an tlan to bera khotlai lam hnim rui to noya an khuwa thing sui chu an kai ta a ma se an hlo angin engma alo thleng lova lal seva point Kaphluana ron let le ta chu a choi moi tak mevani an milulak te chu apuma hon arim lo awangin hopa khan an mu thei ang te chu an nar te hlepin khuwa an kai puya hemi zana me hi zong lal che wale akhot chuan an ro puina ni an tong kai le ta ni in alang lal che wa chuat pui lai a Pasalṭha an ngir khapa alaya zupui bel ni an hung eng pu mai boka lal che wa nam phur to po atongki asang wa to hlea ani ang bokin amol kil te ti akai thakhat hle Kaphluana che dan sui rengin tuala kalkhom pa ho tele tlangwal tela an rilui luya lalin chunga po Kaphluana ming ari ollo lal che wa chu aron dinga Kaphluana nge chu en ran pa chuan mai mama ni sila iming ka choi talo theilo hi min re thiam ro khai Pasalṭha ikum le mel phul wa huai sen na le finna inei ta hian ka khuwa hi ahum to a chu achapa ithla kan ven zo lo te nen i khuwa dawngsawng la in zalen na tlon tling amu tak don ni in alangta do thang le a Pasalṭha te anron tho lawin i khuwa iron kalsan le ngathian kalaka irin omziela a pholanga tuna china zong lusailal azunga rolak thalo te pa fala ni in an omta ani hi thim hanrin sela nang le kan Pasalṭha te ralulak lam hian khuwa kan han thom chil anga chu kan thom chuan lal do sa ta te pa fa beng po akai ngei theinan thom na luo omlawa chet ka du ani ati ta hiala atiam lo kangin tleiwar te thowa an hne na lawma zu pui le sa nen zan an utnuwa atuk jinga tangin milulam na hun chu ro pui takin an mangtan ta ani tuala mi rang walte masoi tu rol thar Kaphluanan misrang walte lam aron suaya mi puite chuan ama ngein a in chal na ngat mingro pui luan riama tin an lo autur durmai kiltina Kaphluana chu a huai sin na pi lama a mel thatna lawma lawin sikru lok tok la nula atanga nu ho te hial po an nui roya an lal buan chewa po alu kapuya han hidai duk kopin a then maya misrang walte lulam in so sathom ro pui zet lomin an auzi le tadur dura tlailam alo tlen chuan milu te po sa lama te khain an mi tha te ruang po an zal felta a khomi pui te tin ma ngei chuan lal chewa chuan Kaphluana chu hoisin no pui a hlan tangata Kaphluana hi lu sei Pasalṭha te jinga poilal hne na tanga no pui dong ma saber ni na ho tu chu ti hian anita
zan lama po lal ina an la lam luya heti mek la hian lal do thanga ina po ro rel na khun khan zet chu nei mek ani amani apa khu Pasalṭha ron kai thang ira thu chuan do thanga chu ala tilung oi lo na sa hleya Pasalṭha thang ira po athulak dana wang hian he mi zan hi ala chamani do thanga thinrim ding kho lun chu arui nu phut to maya amwal kil tela chuan an fui kholo na sak to wangin apa thu kha bo pel dan ala dab zui tlatani ka Pasalṭha kol por thi to ma se Pasalṭha tia chalngam kalakol nuala kan chuti line poi mong kha khote tu khat vuak pui tu Kaphluana thu mai zong ke hian ka zom ho don love lal ngura khotenen poi khorun tuma kanin hot buk zui lai ania anni kol porote hola an thang rei to wangin asibi lama lo hannor ila ti to laya in thuron ken awanga ram mu tur ho ka chel hlekla ka tlom wanga ngai su khai kapa nge ni tama sela kalaka athula khian minti lawm talo hlea tuala la lal khongura Pasalṭha ten poilal khokai hun atana ka thu nga changin min nga kreng to sin le kan zuang zol sal hotela thing ina ka khung khom renga anni kasal rual tela ka hian lawm thu kala kai le si zongin tu hian nge ni min za zuyang ni tia do thangal au thom chu aring sot ma to thang ira chuan Kaphluanan kol pora atha dan rum ral tuk takte chu a han soi poin do thanga chu adio du zui der lova zan lai thleng roka an han rel poin do thanga chuan atuk maya akho ala Pasalṭha te le alngur kho Pasalṭha te chu lal seva khuwa run tura kaltir atum thu ala soi lui tlata Pasalṭha thang ira le akoi te ro beidong lovin an la tang ve fana atuk zinga ero athupe ka chuk mai tur lal khongur khotlang wal te le akhobil tlang wal te chu kirlo theilo na thu chuan aron nang zuita zol si kholam kalte changtui kholam kal le khodang dang lam kalte chu an Pasalṭha te ngai venin khuwa aron kai tatlat maya ama khan do thanga hian lal khongur kho Pasalṭha lawm te acha thlen to si awangin poi kho hi run ngei la atum ziela tuna achian na alo lang to ma se zong zol khodai chimlama an liam tur chi chu ral khata mual kil te chuan an ron thu an thetatlata an hotu te chuan an koi mi za aya tamma te chu an ron let pi talo thailo khuwa an ron thlen le nuwa chuan lalmual an panwata lal ina khodang dang lam kalte an lo thungir khup chuan boina lian jok a thlen theidonin alangta ani ko sang sang lam kalte ai owa ding changtui khomol kil tlang thanga pa chuan do thanga chu amel ran maya atongka po sum du to lo chuan kanlal te le Pasalṭha te ikhuang choi lawm pui tura ron kalte chuan an ti tur an hlen ani lawm ni chuti ani anu ikhua chu ni tam ven pui tur chen kanlal te chuan Pasalṭha te an hnut chi lova nang eroin kan buina ni ho lova Pasalṭha lo tak ka chunga kan nau te chu i barta ka vekhile i chuti to line kan Pasalṭha te thanglan po ngak ngam lovin poiral run turin lal khongura Pasalṭha te i cha le ani oma imi tenen tuma reng ngak lova heti ilo kaltir tamai hian ilam tang khuwa ni po minti chak lo ta zo donin alangta e ahan hoi kol vala do thanga mual kilte rui tak chunga an la thubulop lop lai chu thle kol pa chuan i mual kilte lain an fui por che a lu sei dana thlengai lo zuang zol mi tela rip chunga ikung khom ani lawm ni khokhat lal ve me ma ni la hei ang e ma indriam na ang hi chu tu chin ngai la ni lo chuan le lal do thang zuang zol mi te chu chu ta langin indrem na soi po Pasalṭha Kaphluana le an lal tenen tan ho thuai teu khai ati tangata do thanga thinrim ameng kho runa an boina nok zet mai la chu chin fil mai atum chuang ei lo rum zeta meng chung chuan changtui khomol kil chu a en runa hei hi do thanga ro lak ti sukuk tumna mai ani e hei ka Pasalṭha tirtela kau hon anni ta hiala hei ero hlen thailo ma ilangin ka thulak pakhat ero tu main indang tur ani love in thu le ka pa thu ero ka hlen anga in Pasalṭha te thina in laka ngai dampo ka dil ni te se lal chewa khu akal tur Pasalṭha te po ka hnuk let ni sela
zuang zol mi te po zalenin ka chua ta nge an khuwa po hi vo inni ngei a hian ka chua san anga maro chu ka thu pakhat atan lalklom tak ero ka ni talo ti alan nan an lalfanu ngur singpui chu ka mei atan ka shoi don ani he ka thu top na hi tu main dal tum boilo ula ka duwa in chu ti lo zongin do thanga thu top dal chu a ri sel ber lo ti chu mu tir in ni don ani ati ta trala chu a thu top na chuan an komite akhung be veklaya a ina sal anga alada ngurpui atilungai tak zeta ngur singpui hian do thang ina oma an rong bol sakhi akham tak zet to bok kumpui lama mi tuit la zoin alo kun ngeya khodang lam kalten shoi lo tura an nor ngial point an ngen sakna chu do thanga chuan angai thla to reng lo amol kil te chu a han thlek kwala khaile mol kil te u in siam ro ule kan Pasalṭha te chuan kalkonga min veng sela kapa khuwa chu vo ina nge hian kai man ka du ani lam kalaron thok ko rang mol kil te le an Pasalṭha te chu a han thlek le a nang ni point tun sin bak chu lal do thanga le apa lal do sa ta te ti tur le ti lo tur in ron soi to tur ani lo ve rang takin ma ni kholam chu pan ta thoi ula hei ba ka liam kan boina chu kele ka pa hian kan rel fel ve thei ti hi shazui tong cheu atile ta khur khura lamkal te po thin rim trevin an chuaka do thanga wanga an Pasalṭha lo that mang thel tu zuang zol rol thar Kaphluana chanchin te an soi zui nak naka do thangan asoi ang takin an ni pa fa hi nei zuila an tum ta lo hlea do thanga hian zuang zol lalfanu ngurpui a hruai ngat chongin buaina po alare ho don lo ti po an hailo do thanga point arel angin ngur singpui chu a hruai lui nguta zuang zol mi te po an ta na atangin a chu fai ngal veka khuwa an diam san tur chu ngur singpui no chuan trapin a awlom loma an khonu ho tele mi chia te mai ni lo pa ho te hialin an lalfanu chu an hiala ma se khodaya do thanga chuan a khotlang walte alo chantira an ni ho chu dim lem lo takin tlangwal ho te chuan an lo vo hrep maya liam tuar chungin lalnu le an mi te chu an let le a lal khongu rangen na point do thang hi ati danglam der to lo mituinen zuang zol kho hian an lalfanu hi an thlir liama an chan cheto takkara ero Kaphluana alo lan le hun tur chuan beiseina ala pe ve che ani lalchong muratan ti tur hlir ain ka pup cho ta zut hi ani bera anjalen nani atana do thanga achuak ta tia valupa jinganen an mual kilten en ro an rel tangal vata valupa jinga chuan lalpa kanti masak ber atana poimo chu tu point kan thria ani rang takin lal chewa khu alamkal tirta langin Kaphluana hena chuan ngurpui kailuya do thanga aliam thu hi thlen angaye kan mi te hi in tamni to lo ma sela irolak fin kan thria ngei to na phim taknen chet kan lak angai ni do thanga hian min kalsan hlen don lo awangin Kaphluana opna hnoya kan hi kan mamo ber chu ani tin thurawn apeve ta hiala lalpoin rang takin tlangwal panga arwata athu cha te athil nuwa hemit lai lam la hian khochak lama an liam ta a in tin te chu ma ni in nei to lo ni ma se do thanga khuwa te kalsan tak in sanga an luta hemi zan ero ngurpui om talo nen tuma thinthia mu thei an lo atuk chumhalama chuan zan po soilova lam kala kalta te chun lal chewa khuwa an kaya an thuken te chu lal chewa hena an han thlen lai chuan lal chewa thinrim ain ro sana sa hlea Kaphluana po rang takin a ko ngala Kaphluana an thu la an thriat hian a lawm rualin ngurpui om talo chu poi ati hle ama hruai tu la ami huat le nun bol hlo do thanga ani sia angai tu na po akal thui ngal hlea lam kal te jinga moi pui pu za chu ma chuan hei hi kan thu top na la ani donin alang talova do thanga chuan a Pasalṭha te khomin in kholam hi an laron hoidon ti la alang rengani apanen an thu ero ain mudonin alang lova a enga po chini sila Kaphluana hian khuwa min muan angai ta phot ani in thu le la kan lo ngai chang nge in laka hian kan lal chuan lawm thu a soi tak mewa leido nei lai ve leido la lai thumun kan ni na
Kaphluana tawlak po arot thuai tura kan ngai ni ati ve chat chara lal cheva point in thu chu ka thu ani e ti in ka tiam cheu ni te se lu seilal te hi kalo shave fo to trina do thanga te pa fa angrenga ma ni nam puilaka poiza lo mi ero kala sengai ho lo mai e lal fanu thu la po chuan kaming hi ron lam tel ngei ulangin Kaphluana thu hi ka zui fo awangin thapui khat von je tluka poimola a talo nen in thu la chu kalo nga kange ti in athla ta ani zan koin Kaphluana ho chuan an kala khan nai zela an zo awangin zan lai pel theta zuang zol an kai man ani lal hi a ina pa ho le mual kil tenen an lo la ta pa an jalen na sul chuak tu le len tu Kaphluanan khuwa aron kai le meu chu an thom a thale nu naw mu to te po an ron tho phaka a thenin Kaphluana lo le ta chu trapin an ron lawma anu le u naw te pol ina an ron kaya anu in pom chunga a han tra china meu chuan Kaphluana point soi mai tur a hai cham viau an khomi pui te po tuala mei pui chepin an tlim mura atira an khoza za ve ai ma atlem an ni to ero an lawm na kara an mitui ko chuak tu chu ani tleivarin lal ina ro an rela an thu top na atan ngur pui chu in dona an hlen ma ngeia lak chu phot tur ti chu ani lal le akhotlang wal le walupa te mol kil te chon do thanga hi ari rei don mi lo ti hi an mulok veka chuti ani chuan in dona kara ngur pui chu do thanga omna khuwa da reng arem lo Kaphluana hnaina lalnu mevin thu athlena afanu chu chui zui tura angin baka dama shoi let le ngei tura angin na mitui chu Kaphluana tan po len saklo har tak tur ani atuk lama po lal ina ral pui an phir le tamup mupa khote jok fe ma ni to ma sila luan riama kan nei lawm mo ti in mol kilte point chet lak an thre lo thu an soi or view mai an rot angin Kaphluana le wal upa do jinga te chu thokro se phung thanga chu som ngal sila lal do sa ta ina anni pathum chu kai phot te se ti te chu an rot na ma sa chu ani an thang hlanin khuwa po kuldin tharin ven ni sila nu naw te po engama thula lal mol nai da khom vek ni ro se ti te chu an rel dan chu ani ta phot ani atuk thim trin tika lal changura le amol kilten walupa jinga le Kaphluana te chu an thla liama an ni thian dun hian chak takin kho chak lam an pan ngala lam nai khana zel kal an ni boka chu mai baka an ti turin aturna ta wangin an chol phal ngang lo ni atlak main lal seva khu an kaya lal sevan an thu alo ria chuan alo rem ti ol sam hle zan lama ero lal seva khuwa hian an chola poi ho te hi zolbuk nei velo an ni awangin Kaphluana te thian dun po lal ina ngat an tap chota atuk lama zan lama an rel angin Pasalṭha pathum te hian mar chak lam an pana chu minute lai ne ma chuan tlang si khuwa lal do sa ta khuwa chu an kai mana ma se lal do sa ta hian a khotlang wal te chu khokula alo din tir tlat maya kulveng tu te zinga chuan pa ho te po an lo om nual mai walupa jinga chuan kul chu hon sak turin a han nge na kula omtela chuan khoilam khwal nge in ni tila tun kan shelove khwal thami in ni lo vai zongin kantan kul peltir mai cheu arem love an lo ti deu riawa walupa jinga chuan zuang zol khomi an ni thute khwa lu nge atul thu le lal do sa ta pa fa chu enga mothila biak nge atul thu in a chang le ta kula umpa hote chu an hanin berona reivak lawa chuan papathum hi an ron chuak ta a an jinga pakhat chuan in thu atangin haimi in ni to om love ka han en mai chewla chuan hei nang berla email hi ka hriat to nge zong ini himo ti in walupa chu thadeu zokin aron beta a anin biak zui le nuwa walupa do jinga te pathum chu kholama an hruaya bak chekai hun vela chuan lal in chuat puya anin chom lut to ani lal do sa ta mel chu atur hlea an mual kil te mel nel takpu an lo lal do sa ta chuan Kaphluana mol chu athlek ngun thin hlea Kaphluana point rumrem romin amit let le rak thin phung thanga la azam lo hlea
phung thanga hian mual kil te chu uluk zetin amel kol ol lo lal do sa ta ina hian do thanga emo ngur puile do thanga rim nam tu ma mu tur ero an hau lo maya henga wangte hian lal do sa ta khuwa hi an pelle vat po angai mai thei ti te chu valupa do zinga ngai dan chu ani lal do sa ta la chuan Kaphluana chu a che dan ti awang khan arap hian arap ani bermaya akhuwa kai to lo tura ati line tuna aron kai le tamai la chu ngai that lo na hlir hian abo ani bermai zupui bel chu aron nor hnaya kha u karapui chungsang zu hian indang han non tari ulangin in ha dam nulam lama kan thu pui chu kan laka yang chule aron ti supa valupa jing ho chuan zupui chu an han lem khala moi tok an lem nuwa chuan khaile lalpa kan thuron ken hi amuan lo awangin in shilpo wathi a thalong mo valupa do jinga thu kam keu chuan lal do sa ta beng alu fi view mai lal do sa ta ron dak vu chuan athuken om chu alo hriat lok thu te afapa do thanga chuan lal fanu ngur pui chu nei atum riau thu le man le mual po anin huam chin asan thu a soitlang ta ngala do jinga chu aron ding phata ngoi te lalpa mi pa le me chia te hian tukhat an thlung dun ani lo chuan in nei na chu hlen ngai ani ngai don em ni ngur pui hi tlan chu ngei kan du'a aman atan po ke ni hian eng po kan nei ang te chu kan kaltir mai tange aron ti ve wata lal do sa ta ero akik zui vura afapa chu lal fapa ani angin adu du nula thing thei ani thu te asoi vele ngata valupa do jinga ero adio du talo hlea lal mai ni lo amual kil ten ngur pui chu mo atan an du thu an soile ta ka zong ading ta phat mai mual kil te chu rum rem romin han thlek kola in thu zong ko khat lal mual kil te meu ti taka azom ta viu nga ye maro chu kan lal fanu chon chang dangkan adu don lo ti hi kan chiang to ka in lal fa pa point khazat me koi anei anu eng aya nge ani la kan lal fanu chu in han chel tak tra lang le ati ta khai khaya lal do sa ta nui le huk chuan pon lam han kok vuta tlang au pa chu rang takin achuak tanal erelo te an la hriat ngai mi lo Pasalṭha thuama in thuam Kaphluana te aya u or tur pathum hi an ron luta an mele pangvela serkai chur deuh ten tun te chuan an mi zia om le an hoi sen dan tur chu a hrilok mai ome an hnunga chuan do thanga po kha aron mengrum lut hlea azupui rui nu phut mel chu anel om lo ngal hle ani do thanga chuan phun bul chungin apa chu aron pan vuta apa lal do sa tanen an hanin bezui sup chu midang jong te chuan an ngak ta a chuat puya zu chu seki khatin han thal zui zuka akabea luang liam zoi khopa han khiat nu chuan Kaphluana chu aron mel bing tangura Kaphluana thuta kova chu aron pan ngal ngata nang himo Kaphluana luan hriama tia in chal ta chuni ichunga hian ka Pasalṭha te phuba chu ain ngata ahun tika jong chu phuba chuan ilu hi tuala mol pho takin ala da don ani ithuron ken la tu nuai ma ngai lo dal do sa ta le afapa do thanga te hian kan zui don lova ale chu ang chu enge ani ti po kan riang chu ati vin ta hle maya do thanga thin rim ruinu phut to chu dan tumin mual kil te an ron thau ta phaka an han chil lai te chuan Kaphluana ero achedu ei lo valupa do jinga le phung thanga te point an milulak chem an tuai thuak mana in beng dai le ram lo ngat chela jong lal do sa ta te in chunga hian an in sat view ome lal do sa ta chu aron ki vura aron ding hloi chuan khai kha do sat khatimai tur ani love hei ichung puin hual meu hruaituma lo thok an ni ta sia chu achapa lal ai owa local an ni na an laka za ngai na ilan ti rangai ni he thua hian I thu kalak angaya eng angin nge thu chu iwak thluk don ti chu kan lo nga kangche aron ti ta a do thanga chuan an ni pathum chu aron thlek le vuta room dut pa chuan ole he hilal fanu in shroi kir le theina kong om chun chu ni te se tun atanga ni thum ral ma nge in ka kota hian atlan naman atan serul
kapalal mual o khat vek khopatam ron thlung ula dar busari le silai inron da bok tur aniang he thu tiam hi engthu main a phet son tur anilova tudang lakain lalfanu tlanna sum tikam zonga tong thla karem ti holo ati tangul ngula valupa do zinga chu abudeu ngata atiam angin ni thumnia ngur puitlan na ro thil te chu an pek don thu a soi vele tangata tudang soi to lo chuan a chuak ngal nal nala khodai marlama an chuak tur hi khovenga ding te chuan an thlek uluk hle zongzol an thlen ne vele valupa do zinga chuan man mo thei ang bira chetlak angai thu lo hneina athlena fun pui po erovat angai thu te ramlam na po engemaw chen chu chol angai hi ala hriat thu te lo hneina chuan athlen ani Pasalṭha phung thanga po inring hal tura an cha nuwa an kholama apan thu te asoi boka Kaphluana point che tho masatu ni man ram adu thu asoi ve mek bok valupa duang chuan athlen jan hian ralpui an phir zui zata atu ka po ni lengin fun pui erin a khonotin an buai ani ber nulate hial point all lovin pawh tele tlangwal te silai loden na an phe boya tuntrum hian lal silai hial chu indona tho chu pui an tuma wangin indona hi anep don lo ti chu alang hial mai pawh te zinga po rammuwa tho tum an kat noka kan soi fo thin tong khan zongzol mi te zinga mi pa an tam to lo awangin indona ma chon tur hian apachua ka an tho angai tak meu mai tukthum aliam ma a chet lak la ngai an ni awangin funpui erni po hi nikhat chi an ruata ani ni na jing khothim ri noya pawalai deu somni le tlangwal somli vel te chu lalmola anin hor talai laya an thang lanin kholam veng turatan po rol thar le mi panau pangte china tho angai don ti sulal point apuang zuita nu hote son lo theilawa rammuwa kaltur an Pasalṭha te chu mituinen an thlira Kaphluana nu le afarnu te point an hun chep takkara afapa chu mituinen an thla ve mek tho alu kapuya lalchong mura aron ding chuaka an zawai hria tur chuan ti hian aron auta ko le tuidu am tak tak teu zongzol hian lo theilovin ral abei angai le tasia he hun kan thleng le ta hi poi ka ti tak meu mai maro chu kan bula Pasalṭha hluan hriama a oma lusei Pasalṭha azunga huaisen le rem hria hian zongzol hi a chan chuak le ngei don tila tun kan hailo himo kan Pasalṭha te an liam hlanin kuanu hneina andam an vaneina kan dil sak thin anga an thanglan hian tu ma khuwa chu san ero arem don lo ti hi kapuang ni te se tin bul atran ma sate te a avai bel paktualin aron dak zui wa tuntrum zong a mela lungai na kha huai sen na le tumru na in aron thlak vekto khaile Pasalṭha te u zongzola rawrel thalo tak mel mang kan mu to thina lal do sa ta te pa fa thil ti dan la tun kan hailo himo khwalian ma ni su ilangin dik na hi atlo ngaya waisen na chuan ral zatam athat ngai ti hrein bei ulangin he in be na hian thang thar te beng hial alu fo theinan ne na chu chang turin beyang cheu tin aron aw zui le tali lia valupa do zinga aron ding vele a ani po chuan thupui rum el ol a aurin pui khermai mani zona ding te chu thalova kalsan lo tur ti te annor ne lo point thi chil reng reng tur ti thu te chu ani chuan aron aw pui taka ka mi pui te hlau thong zol pui thamon thei khopin tola pungkhom rammu tur te chu anin sho sata hula an pho te chu an feimung chuan an khong rizui le ta thupa chuti lai chuan lalchong phunga po atum ni nan aron aw le ta thata ani chuan kalthu aron pek zui nuwa valupa le Kaphluana ten ma an roi nguta an khosim daya valupa do zingan ringnolin an lalpa chong phunga silai alon thum ulmai an liam zui zat chu khomi puite point lungdo le zolbuk tlang atangten an thlir thua pani